Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Bertemu kita pada kesempatan ini untuk mengetahui dan memahami dengan mudah apa itu usul fiqh, atau lebih tepatnya ilmu usul fiqh. Bagi sebahagian kita yang mempunyai latar belakang pengajian Islam, istilah usul fiqh mungkin sudah pernah didengari dan bahkan pernah mempelajari sedikit sebanyak tentang ilmu ini. Namun bagi kalangan mereka yang berlatar belakang bidang lain, kebiasaannya mereka belum mendengar atau tidak pernah tahu tentang ilmu usul fiqh. Baik, penjelasan ringkas dan padat dalam siri usul fiqh mudah ini, saya akan coba untuk menerangkan apa itu ilmu usul fiqh. Seperti dalam bidang-bidang lain di luar pengajian Islam, memahami maksud sesuatu bidang ilmu adalah penting agar kita tahu seluk-beluk bidang tersebut sebelum kita mempelajarinya. Sebagai permulaan, perlu diketahui bahawa ilmu usul fiqh adalah salah satu cabang ilmu dalam bidang pengajian Islam yang berkaitan rapat dengan ilmu fiqh itu sendiri. Dalam pengajian Islam terdapat ilmu tafsir, ilmu hadis, ilmu akidah, akhlak, dan sebagainya. Sebagai orang Islam, kita tentu pernah mendengar istilah-istilah seperti hukum syara atau hukum hakam agama, hukum fiqh, persoalan-persoalan ibadat, pahala, dosa, halal haram, dan sebagainya. Perlu kita tahu, maksud fiqh itu sendiri adalah kefahaman. Ya, kefahaman terhadap hukum hakam Allah. Jadi, jika kita mendengar hukum fiqh, ilmu fiqh, isu fiqh, permasalahan fiqh, atau yang biasa kita dengari dengan istilah fiqh itu sendiri, itu maksudnya adalah memahami atau pemahaman, mengerti hukum-hukum yang Allah Subhanahu wa ta'ala turunkan menerusi Al-Quran dan hadis Nabi. Jadi, apa sebenarnya ilmu usul fiqh itu? Secara ringkasnya, begini. Semua orang tahu hukum solat itu adalah wajib. Ya, ini yang dinamakan hukum fiqh untuk ibadat solat, seperti yang dijelaskan sebentar tadi. Tapi macam mana kita boleh tahu yang solat itu hukumnya wajib? Apa proses untuk mengetahui dan memahami hukum itu? Bagaimana pula ulama membina dan sampai kepada hukum tersebut? Sudah tentu ada proses dan kaedahnya untuk tahu dan sampai kepada satu-satu hukum itu. Ibaratnya seperti orang yang mencari ikan. Untuk dapat sampai kepada ikan itu, ikan adalah tujuan, tentu ada prosesnya. Yaitu kita perlu membuat aktiviti. Aktiviti apa? Aktiviti memancing. Dan perlu alat-alat untuk memancing tersebut, seperti joran, jala, dan sebagainya. Jadi, untuk mengetahui hukum solat itu wajib, ini yang dipanggil fiqh. Ia target dan tujuan kita. Ia memerlukan alat dan kaedah untuk sampai. Dan alat serta kaedah inilah yang dimaksudkan dengan ilmu usul fiqh itu.
Maka usul fiqh itu kalau diperincikan maksud perkataan satu persatu, ia adalah dalil-dalil fiqh. Usul itu perkataan jamak atau plural dalam bahasa Arab. Bentuk tunggalnya atau mufradnya adalah asal, yang bermaksud dari segi bahasa asas atau asal. Tapi dari segi istilah, ia bermaksud dalil. Maka usul maksudnya dalil-dalil. Dan usul fiqh berarti dalil-dalil fiqh. Dan ilmu usul fiqh bermaksud ilmu berupa kaedah dan dalil-dalil fiqh yang digunakan untuk membina atau mencari dan menghasilkan hukum-hukum syarak. Usaha membina dan menghasilkan hukum syarak ini dipanggil sebagai istinbat. Dan dalil-dalil fiqh yang dimaksudkan adalah Al-Quran, As-Sunnah, Ijma' dan Qiyas. Dan insyaAllah kita akan bincangkan secara terperinci dalil-dalil yang 4 ini. Sebagai contoh mudah, untuk memahami atau mengetahui hukum solat itu wajib, perlu proses, yaitu proses istinbat, atau membina dan menghasilkan sesuatu hukum daripada dalil syarak. Begini prosesnya. Ada dalil dalam Al-Quran yang Allah SWT berfirman, wa aqimus shalah. Dalil ini kita faham ianya mengandungi perkataan aqimu. Dan berdasarkan ilmu bahasa Arab, perkataan aqimu itu berbentuk kata kerja, suruhan atau perintah, atau fi'il amar. Lalu, bila merujuk kepada kaedah ilmu usul fiqh pula, atau yang dipanggil qawaid usuliyah, ada disebut lafaz amar atau suruhan atau perintah itu membawa maksud sesuatu yang wajib atau yang perlu dikerjakan. Maka, berdasarkan proses dan langkah-langkah yang disebut istinbat ini, kita dapat menyimpulkan dan mencapai satu hasil atau natijah, yaitu solat itu wajib dikerjakan berdasarkan kepada dalil dan proses pengambilan hukum tadi. Tahu proses dan langkah menghasilkan hukum inilah yang dipanggil ilmu usul fiqh. Jadi, memahami solat itu hukumnya wajib berdasarkan dalil terperinci ini disebut ilmu fiqh. Sedangkan proses mengetahui langkah-langkah membina hukum berdasarkan dalil dan kaedah ini disebut ilmu usul fiqh. Ini secara ringkasnya. Saya harap huraian yang pendek ini boleh memberikan sedikit sebanyak penjelasan berkaitan dengan apa itu ilmu usul fiqh, khasnya kepada mereka yang baru mahu nak berjinak-jinak dengan cabang ilmu pengajian Islam yang amat penting ini, yaitu ilmu usul fiqh. InsyaAllah kita akan sambung pada siri-siri penjelasan usul fiqh mudah yang seterusnya. Dengan itu, saya sudahi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.